will help me here. What is this meeting is being live stream. Sorry. Hello. Miphun hawi dawt hna nan dam cio hna maw? Tuzaan zong Lungli Post in lunglawm tein kan in don hna. Atu caan ah hi bantukin tutan ah Naka lei in kan hawi cha simi zong US ah kan Lai miphun he te bantukin lente chal ding in a rak phan khomi Ven Nu Zaw he biaruah ding in caan ṭha kan hmu caah kan i lawm ti kha van chim ta ka duh le caan zong van kan piak caah kan i lawm tuk ti kha a tawi thiannak in van chim ta ka duh. Kan Ven Nu Zaw tampi lawmhnak kan nei. No, he's sleeping. E Simi ka hin vaya ka Ven Nu Zaw kan unau simi kha a si khawh chung nangmah nih na information tlawmpal te tawi te kha rak kan chim ta law cun biaruahnak ah minute caan tawi te chung kan lut hna lai. Okay, they'll take only a few minutes. So tell them your biography. Biography. Yeah. You forgot your biography? I was born in Chakasang, blah, blah, blah. Okay, tell them. You want me to tell them? Yeah, yeah. You tell them. Okay. I will tell them. Huh? I shall tell them. You just tell them you know everything. Lai holh in a ngaimi khan si ko lai ca maw? Amah hi Chakasang phun se kum 20 le kum ruk si tu he. Eh, atutan a ratnak a ruang cu CYO ah hin Lai paṭhawng pawl han i pai hna lai. CYO ah cun Mang Ceu Lian han i pai lai e. A dih in vai ah Independent Day ni khe vai an i pai ṭhan hna lai. Paṭhawng vialte pakhat hnu pakhat an i pai hna lai mah khe. Siseh tampi lawmhnak kan nei. How many champion ni ko? Five. Champion amah hi Nagaland ah champion vui nga la cang. E Naga a pai cun Runglian Ceu rak teitu kha si 2019 ah mu. Mah cu cun how many countries you go for wrestling? No. Three. Four. Three, yeah. Ramdang ramdang ah India salomi ramdang ah Four, four. ram thum pei ah kal cang e tu hi ram li nak rat se. Sike sike. Se tutan zong hi zeitluk in dah vai ah zumhnak an neih pakhatnak la ding hrimhrim in timhtuahnak a nei ko lo maw ai zum ko lo maw ti ka na kan hal piak kho hnga maw? Okay. So, do you hope you will be champion this time too? Just hoping for that. Ruahchannak kha pakhatnak ka lak lai ti cu zumhnak ka ngei ko. Eh, zei a lawh lai te lai cu Pathian nawl le kan van nawl zong si te lai eh. Atu tiang ahcun keimah nih pakhatnak ka lak lai ti ruahchannak ka ngei i zumhnak zong ka ngei ko hei ti. Ṭha tuk ṭha tuk. Si, hi bantuk in Laimi he hna zong in ti bantuk in lente i calh hi a nuam tiah ti ve maw? Zei zei ka ti lai cu te a nuam tiah ruat ve maw? Do you enjoy wrestling? Yes, yes. This is my professional, so I enjoy wrestling. Me he ka professional zong si ka huam phun zong si eh mah celh he a nuam tak in ka theih mi si. Oh, eh, siseh kan lawm. Cucun le anmah anmah lei paih le kanmah lei paih dan hi tlawmpal te a dang mi um tikah hin teh cu cu amah ca thil harsa a si lai tiah a ruat maw, a ṭih pah maw, asiloah a poi lo hei ti ko dah. Do you think this would be difficult for you because the wrestling, the rule of Naga style and Chin traditional style will be different. So what do you think? I think it's okay for me. Zei a poi ah ka chia lo. Okay si ko. Hika zong han chim pah cang cu paih thiam tak mi pahnih pathum an rai. Mah nih khan similar our wrestling. Kan paih ha lo tuk ko e zeihmanh phan ding cu ka ngei lo. Si ke si ke si ṭha tuk. Teinak zong hmuh ko lai ti zong kha mi tampi nih zum si kan rak cio mi si. Hika zong ah khuaza zong ah caan zong a rak pek i kan i lawm tuk ti kha kan lawmpi kha kan nolh ṭhan. Cun le. A vai hi te a weight khi a ri zan te zeitluk hrawng dah a si amah mipum a body hi te zeitluk hrawng dah a si timi kha te chim awk la maw? Tell them how much is your weight and how tall are you? Yeah, I'm 5.9 and my weight is 102 or 3. An nih lei khi cu kg nih an i tai mu. Kg 103 si. Ma cun a khan hi pe nga le lam ah pahra si. Oh, si si a pumrua zong a ṭha bak. Si ti zoh hrim ah hin zoh zong a dawh tuk i Laimi sin zong hi bantukin lentecelh ding in a rak rat khawh caah khan kan i lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan ko. I US ram ah hin i tu tan ah hong phanh tikah ram dang dang tete hna hin teh kal ai timhnak um maw timi hi teh va kan hal piak ta law. Zei zeitindah ka hal lai? US ram ah hin tu bantukin a rak rat bantuk hin Laimi dang te khi ramdang tete hna bantukin paih umnak hmun ah hin teh kal hna ai tim ai tim ve maw voi dang ah kan ti lai cu tutan si lo in. Since you're coming to USA, if you're invited to like Australia, Denmark, Norway, will you be interested to go there too, to be participating in wrestling? Yeah, if my coach allow, we will go. Keimah nih ka duh zongah ka coach nawl kha si lai ka coach nih kal ngah ko ka ti cun ka kal ko lai nain ka coach nawl si lai. Okay, kan i lawm tuk, ṭha tuk. Cun si ahcun tutan hika hmun ah rak rat hi amah amah nih ka duh ti ruangah si loin amah nih a coach nih khan kan kal awk si ko ti bantuk ruang maw cun an miphun nih teh an sianh ko maw miphun he teh sai maw timi kha teh van hal ṭha maw la maw? Would like to know that when you come here, you come by your own opinion or because of your coach allow you, give you permission? Let them invite us like this. That will be better. Okay. Anmah nih a kan sawm. A pakhatnak cun mah nih kan sawm ruang hin si. Cun kan khawt te zong nih khan kan sawmmi khan let khan ruangah a si. Anmah a tawinak kan chim ahcun an kan sawm ruang zong a si, kan khawt te nih let khan hna ruang zong a si. Siseh, kan i lawm tuk. Tutan ah hi bantukin biaruahnak caan na kan pek caah kan i lawm tuk i amah lei kam in biasia tete kan ti lai cu ti Laimi sinah siseh hika hin kan hawikom hna sinah chim duhmi tete hna a chim duhmi um si ahcun rak kan chim ta si law hmailei ah kan i ruah ṭhan te lai. Tampi lawmnak ka ngei. If you want to say something, tell us whatever you want to share with us and we'll meet you in the future, in the day to come. Thank you invite me, me here. We'll hope we'll meet soon. Atu bantukin nanmah sinah sawmnak na ngeih ca hin ka lawm e. Hmailei ah kan i tong a rauh hlan kan i tong ṭhan ṭhan te hna lai. Siseh, kan i lawm tuk. Tutan ah hika hmun ah a kan zohtu hna zong nih thazaang pe cio u. Hika hmun ah rak rat tik zongah a hmun ah kal khomi hna zong nih thazaang tampi pek khawh cio kha rak zuam hna u tiin tuzan lei kan biaruahnak kha kan van donghter lai. A rauh hlan ah kan tong ṭhan te hna lai. A donghnak te pakhat te amah sinin cawn awk a ṭhami te mu. Kan i ton le cang airport kan i ton le cang ka kan thlacamnak an ngei colh ni cang. Macen kan va kan rak ṭin in kan phan le cang kan thlacamnak ngei colh ca cun ani he Pathian a theih lawng si lo kan beer he ti zu he zong pakhat hmanh tong bak lo. Eh Khrihfa sawsawh si lo an Khrihfa si dan zong an he sikan ngai ngai. Self discipline mu makhan ngei tuk. Mah te kha vun chap chih kem nih ka hmuhmi chung in chim ka duh cun Laimi bantuk in capo huam mah cu cun tangdor nautat ngei lo mileng paoh kha ṭha tein a chawnh khawh hna. Si ṭha tuk ṭha tuk. Cawn awk ṭhami zong na chim le kan i lawm tuk. Fine question hong kai mi te te kan hal piak awk ṭha lai maw? What I see. Okay. He's not drinking, good Christian, very self-disciplined. Zeitin ah? Thank you. Mah ka zawn ah hin question na rak kai mi te kha hal piak awk na ṭha lai maw? Rung Lian Ceu he khan Okay. timi kha. Vun hal ko. Interview cu pei si fom cu question cu a palh tim lo cu. Si kan van dih tar la kan ti ko na te khan ka lei hin khi question te rak rak kai cha khan ka van ten ta mi si le rak kan ruat thiam u la. Tutan ah Rung Lian Ceu he hin te khi i ton ṭhan hi vai ah a duh maw kan ti lai cu ṭhan ding te a duh maw ti kha si. Do you want to meet Rung Lian Ceu again this time in this match? Yeah, if he can, that would be better. Ton na duh ahcun ṭha tuk lai hen ta. Keimah nih cun ka duh ko. Amah nih duh cun ṭha chinchin. Si. Keimah ka han van keimah van ten ka duh mi cu velo kha atu Mang Ceu Lian he khan peih ding an ti mi ah hin mah Mang Ceu Lian nih maw a chailen mi si maw amah nih hin dah naka lei nih hin dah Venezuela nih hin dah a chailen deuh mi si zeitin thla an ton ding hi amah pahnih direct ai na ton Now you're going to match with Mang Ceu Lian. Somebody's calling. Who is this? Tikhat te an van chuak rua. An van chuak rua. Kan van diter la kan van ti ko na te kan comment ah khan a rak kai ta ca khan kan van hal ta mi si le a kan zohtu kha rak kan ruat thiam u ti kha ka van chim ta le an rak lut ṭhan lo si cun kan ngol ter te ko hna lai. I welcome nak te kha biapi mi si ko tutan ah hika hmun ah kanmah Laimi sin ah a rak rat tikah khan zeitluk dah a thinlung put a si timi te zong kha van zoh cio hna usih. Cun le zeidah a dirhmun a si timi zong kha van zoh cio hna usih ti kan van duh caah khan chikkhat te tonnak kan rak nei ta mi kha a si ti kha ka hmun in van in theihter ta hna kha kan duhmi si. Le amah zong kha thazaang pek khawh cio kha rak zuam u law kanmah Laimi zong anmah ram ah kan rak kal tikah minung tampi nih thazaang kha rak pek an rak kan pek piak cio kan ti lai cu runglian cio te hna an si zong ah kanmah miphun hawi hna zong khika an ram an phanh tikah ṭha tein kilkawi le zohkhenh kha an rian ngan ngai an rak i chiahmi si ti kha kan rak theih tikah a kan dawt ngaingai ti zong kha an rak chim lengmang tikah khan tutan a hong tik zong ah hin amah bantuk tein zeitindah amah nak ṭha deuh zong in kan i zuam chin khawh la le timi zong kha a kal hna ding le pawngkam nih cun rak zuam cio hram ko ti kha kan van in nawl la tu hi ludaw ti lo ludaw ti lo le dam tein lente na cal khawh tik zong ah biaruahnak kha neih khawh ṭhan kan rak zuam la atu ka emergency ngai ngai in khan kan van ruah mi ca khan a tlam zong tling lo ngai la le a ruah tu kan thiam ko le hmailei tu ah khan tlamtling deuh hin na tlamtling deuh in khan ruah khawh kan khi kan van zuam ti la interview bantuk si loin atu bantukin chungkhar ṭhutdan cung ruah bantuk tu in khan ruah khawh kan rak zuam lai i tlamtling tein zeitluk in dah Laimi he i kom a nuamh ti bantuk te zong kha kan rak khi komh te lai ti kha thawng kan in thanh hna le thazaang tu rak pe cio ti kha ka hmun in kan in theihter hna. Kan i lawm.